Ministériu Saúde hamutuk ho INSPTL realiza formasaun haforsa kapasidade atu responde ba misinformasaun iha Timor-Leste. Formasaun durante loron lima ne'e hala'o iha Timor Plaza, Dili, husi segunda-feira, loron 9, to'o sesta-feira, loron 13 fulan Outubru tinan ne'e. Diretór Jerál Tékniku Sientífiku INSPTL, Frederico Bosco, hateten, objetivu husi formasaun ida-ne'e maka atu hasa'e profisionál saúde sira-nia kapasidade ba iha resposta hodi hasoru komunidade sira-nia komportamentu ba iha saúde. Atu hasa'e sira-nia profisionál, pesoál sira-nia kapasidade, oinsá atu bele mellora di'ak liu ba iha resposta hasoru informasaun sira ne'ebé ke às vezes bele dirije sala ita-nia komunidade nia komportamentu ba iha saúde ne'e. Iha kazu ida-ne'e ita ko'alia kona-ba misinformasaun ou dezinformasaun, ou mós iha tempu sira hanesan COVID liubá, ita hasoru situasaun sira hanesan infodemia. Entaun, ho situasaun ida-ne'e maka ita hakarak atu prepara di'ak liu ita-nia profisionál, pesoál da saúde sira-nia kapasidade atu responde situasaun sira-ne'e. Entaun, ita servisu hamutuk ho ita-nia parseiru sira, hanesan USAID, UNICEF, ho mós DFAT, atu bele hetan, atu bele apoia ita iha ita-nia prosesu kapasitasi. Enkuantu atividade formasaun ne'e hetan apoiu fundus husi parseiru UNICEF, DFAT no USAID. Portantu, partisipante sira ne'ebé partisipa iha formasaun ne'e mai husi saúde infantíl, Departamentu Relasaun Públika, lideransa no seluk tan. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.